Clwb 7 arall. Nawr, ni'n mynd i dechrau cyfres newydd heddi, a ni'n mynd i edrych ar llyfr yn y Testament Newydd yn y Beibl o'r enw Actiau. A mae'r llyfr yma yn sôn am y pethau oedd y disgyblion wedi wneud ar ôl i Iesu mynd nôl i'r nefoedd. Heddi, ni'n mynd i edrych ar un o ffrindiau Iesu, Pedr. Chi'n cofio Pedr o gwasanaethu ni wedi wneud o'r blaen? Ond ni'n mynd i edrych heddi beth wnaeth Pedr a Ioan ar ei ffordd i'r deml. Nawr, drychwch ar hyn. Roedd Pedr ac Ioan ar ei ffordd i'r deml i weddio. Fe welson nhw ddyn yn eistedd wrth ymyl y drws. Doedd o ddim yn gallu cerdded. Roedd ei ffrindiau'n ei gario o bob dydd. Roedd dyn yn dal powlen allan o'i flaen. Roedd yn gobeithio y byddai Pedr ac Ioan yn rhoi ychydig o'i harian iddo i brynu bwyd. Mae'n ddrwg gen i, oes gen i ddim arian, ond gallaf gynnig rhywbeth arall i ti, meddai Pedr. Creda fi, yn enw Iesu, cod ar dy draed a cherdded, meddai Pedr wrtho. Siglodd y dyn ei fysedd ei draed a symud ei ddigyrnau. Doedd ei goesau ddim yn teimlo'n sigledig erbyn hyn. Roedden nhw'n gry. Safodd y dyn ar ei draed. Edrychwch, gwyddod, rwy'n gallu cerdded. Roedd pawb eisiau gwybod sut y digwyddodd hyn. Ai ti yw'r dyn sy'n eistedd wrth ymyl drws y deml o hyd? Holodd pawb. Ie, meddai gan chwerthin, ond edrychwch arni rwan. Rhoddodd Duw y power i ni ei wella, eglurodd Pedr. Wel, joiwch i'r fideo yna. Ni wedi gweld Pedr a Ioan yn gwella'r dyn yma. Ond ydych chi wedi gweld, ond nhw ddim wedi dweud mai nhw oedd wedi gwella'r dyn, ond nhw wedi dweud mai Iesu oedd wedi gwella'r dyn yma. Oedden nhw'n wneud y pethau oedd Iesu wedi danfon nhw i wneud trwy'r ysbryd glân. Ac yn gwybod beth, mae pobl dal yn cael ei gwella trwy Iesu, trwy'r ysbryd glân heddi. Ond dwi'n clywed pobl yn dweud wrthai trwy'r amser, pam oedd y person yma ddim wedi cael ei gwella, neu pam oedd y person hon ddim wedi cael ei gwella. Ac yn gwybod beth? Dydw i ddim yn gwybod. Dyn ni ddim yn deall pam mae rhai pobl yn cael ei wella a bod rhai ddim. Dyn ni ddim yn deall sut mae Duw yn gweithio. Achos, wel, Duw wedi creu yr holl byd, yr holl nefoedd, yr holl anifeiliaid, yr holl bobl. A, wel, dwi ddim yn deall pethau fel arwynebedd a perimeter, pethau fel yna. Felly sut ydw i gallu deall beth mae Duw yn nefoedd yn neud a pam mae'n neud e? Ond chi'n gwybod, yn y Beibl, mae app Beibl dy fi ar y ffôn fan hyn. Yn y Beibl mae'n dweud, ffydd ydy'r sicrwydd fod beth dyn ni'n gobeithio amdano yn mynd i digwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o reality beth dyn ni ddim eto'n ei weld. Felly mae'n dweud bod ffydd yw'r sicrwydd fod beth dyn ni'n gobeithio amdano yn mynd i digwydd. Ond mae gyd yn digwydd mewn amser Duw. A dyn ni ddim yn deall pam dyn ni ddim yn gweld y pethau yma. A dyn ni mae'n rhaid ni just deall bod, neu gwybod, bod ni ddim yn deall popeth bod Duw yn mynd i wneud. A dyna beth yw ffydd. Na, dwi'n mynd i gweddio. Ar y diwedd dwi'n mynd i dweud amen, a wedyn os chi eisiau gwneud gweddi fi'n gweddi chi gallu dweud amen ar y diwedd. Arglwydd Duw, helpa ni i deall y pethau yma. Helpa ni pan bod pobl yn cael ei wella i dweud diolch i ti. Ond helpa ni hefyd pan bod y pobl ddim yn cael ei wella. Ni jyst yn gweddio dros pawb sydd eisiau ti bod yn agos at nhw, bod
pobl sydd eisiau wella, ni jyst yn rhoi yr holl pobl yma i ti heddi. Yn enw'r Iesu. Amen. Nawr ni'n mynd i cael can, a wedyn bydd ni'n gweld chi wythnos nesaf am yr ail stori yn y llyfr Actiau. Hwyl! Sy'n berffaith, nid fel fi. Dwi angen help i dy blesio di. Rod ysbryd i ddangos y ffordd. Rod ysbryd i wneud fi fel Iesu. Rod ysbryd sy'n rhoi nedd, ysbryd glân llenwa fi. O Dduw, dwi'n methu bod fel ti. Ti sy'n berffaith, nid fel fi. Dwi angen help i dy blesio di. Rod ysbryd i ddangos y ffordd. Rod ysbryd i wneud fi fel Iesu. Rod ysbryd sy'n rhoi nedd, ysbryd glân